Ambuye mumvere mapemphero athu. Ambuye akhale nanu. Tipemphere. Mulungu waukulu wonse, Atate wotikonda, tikupereka kwa inu nyumbayi imene tidamangira inu kuti ife ana anu tizisonkhanamo. Mchalichi muno tikufuna kubwezerani ulemu ndi chikondi ndi kulimbitsa umodzi wa ife ana a banja lanu. Tikupemphani kuti mulandire nyumbayi mokondwera ndipo muyichulukitsire madalitso anu, makamaka pamene tiziperekamo nsembe ya mwana wanu wokondeka Yesu Khristu. Mutidalitse tonsefe ana anu amene tisonkhana muno. Mulimbitse moyo wathu wa Chikhristu kuti mwachangu ndi mokondwera tiyende bwino pansi pano ulendo wathu wopita ku nyumba yanu yakumwamba. Mudalitse mabanja athu, ana athu, anyamata ndi atsikana, okalamba, odwala, olemera ndi ena onse amene azipempha muno chithandizo chanu. Mutipatse phindu la ntchito zathu, mutigawire mtendere ndi zokondwetsa ndinso mphamvu yakupirira mavuto. Muthandize akatikumene athu kuti pakusonkhana nafe muno adzakhale abale athu pakulandira ubatizo ndi kulowa m'banja lanu. Mukokere kwa inu mitima ya akunja ndi ena onse amene adakali osakumverani inu ni mwana wanu Yesu Khristu ndi mpingo wake woona, kuti onse akhale abanja lanu. Tchalitchi lathuli likhale kwa ife mboni ya chikondi chathu, ndipo ife tonse ana anu tifikire ku umodzi wosatha ndi inu Atate, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mudatumizira mwana wanu Yesu Khristu mpulumutsi wathu. Pa mtanda adapereka kwa inu moyo wake nsembe yobwezera inu ulemu ndi chikondi. Ndi otipulumutsa ife ana anu, pakusandulitsa bredi ndi vinyo thupi ndi magazi ake, adatipatsa ife ana mbumba yake nsembe yakeyo, ndi kutikonzera ife chakudya chosunga ndi cholimbitsa mwa ife moyo wanu umene tidawulandira pa batizo. Ndipo adatilamula kuti tizichita chomwe iye yemwe adatichitira. Choncho sitidzaleka kumapereka pamodzi ndi iye nsembe yake pa guwa lino. Mudalitse ndi kuyeretsa guwali, mugawire zaulere zambiri ana anu amene adzapereka nsembe ya mwana wanu pa guwali, ndinso amene adzalandira chakudya cholemekezeka cha thupi lakelo. Nsembe ya Yesu yomwe tizipereka pa guwa lanuli izitikhalira tonsefe chikole cha chipulumutso, mtendere ndi chikondwero chosatha. Mwa Yesu Khristu mpulumutsi wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu pamodzi ndi inu ndi Mzimu Woyera pa nthawi zosatha. Tikupemphani modzichepetsa inu waulemu wonse kuti mudalitse tabernakuloli chinimbalizi imene zidapangidwa kuti mukhalemo thupi ndi magazi a mwana wanu Yesu Khristu Ambuye athu. Mwa mwana wanu Yesu Khristu yemwe Ambuye athu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, iye Mulungu pa nthawi zosatha. Zikomo mwambo woyambirira wodalitsa zonse wathera pamenepa. Tikupemphani nonse mubwerere kumalo kwa mwambo wa nsembe ya misa pamene Ambuye Episkopi ndi onse apa mdipiti akukonzekera kuti mdipiti uyambike.
Kondwani kulichoka chachikulu lelo tukasikitsa parishi lelo kulokotuka akwasi lelo kibondele kisekele Kondwani kulichoka chachikulu lelo tukasikitsa parishi lelo kulokotuka akwasi lelo kibondele kisekele lelo aliyese amena kujambulira foni asiye, aliyese akujambulira foni asiye, amena kujambulira foni konti asiye. Kulichoka
Tungulolo, tungulolo, timacha, kulichaka lelo, kuyamika kwa chifundo, kulichaka lelo, aina kulo yelo, kulichaka lelo. Popitiriza mwambo wathu wotsekulira parish yathu St. Matthias the Apostle, tsopano tikumva mbiri ya parish imeneyi, ndipo ndipemphe aja atenga mbiri kuti abwere kutsogolo pamene ena tonse tikukhala pansi. Ndimafuna ndipitirize nkupempha kuti inu amene muli ndi mafoni kufuna kuti mujambule mwambo uno, chonde tisatero ayi. Alipo kale amene apemphedwa kuti atijambulire mwambo uno, ndipo zithunzi ndi zina zotero tikatenga kwa iwo. Zikomo kwambiri aja owerenga mbiri. Mbiri ya Nkhwazi. Nkhwazi station idakhazikitsidwa mchaka cha 1935 ndi Missionaries of Africa, ndipo church yake idali ya ndwera zosatentha, ndipo denga lake adafulera ndi zigoba. Mchaka cha 1936 kudayambika sukulu yomwe amaphunzitsa katekisimu, kulemba ndi kuwerenga. Choncho sukulu imeneyi imachitikira momwemo mchalichi. Mu nthawiyi kunali masiteshoni anayi omwe kumachitikira miyambo yosiyanasiyana ya mpingo, ndipo masiteshoni ake ndi awa: Makanda, Kamphemvu, Pinda ndi Nkhwazi. Tidayamba ndi masiteshoni chifukwa miphakati idabwera pambuyo ndi Ambuye Kalilombe. Ansembe achizungu omwe amabwera kukagwira ntchito ya mpingo kuno kwathu ndi awa: Bambo Martin Grime, Bambo Boilo, Bambo Luswelo, Bambo Alberto ndi Bambo Zoleni. Ansembewa amabwera ndi katundu monga mipira na pini ndi katundu wina yemwe amagawira Akhristu. Mu chaka cha 1978 mpamene kudabwera Ambuye Fade, adawuza atsogoleri kuti kwa Nkhwazi nkoyenera kukhala parishi. Poona kuti komwe kunali tchalichi malo ndi ochepa, komanso ndipo ili pa yokha chifukwa chakuti mudzi udasuntha kubwera kuno ku Mtunda, ndi pamene padabwera chiganizo chosamutsa tchalichi mchaka chimenechi cha 1978 kubwera pano ilili. Anthu awa apaulo omwe ndi agrupu ankhumba, amfumu Ankhwazi, amfumu ampinga, atsogoleri awa: a Trivelio Sakala, a Emmanuel Chinkhuti, a Belo Chipata, Sylvester Kamzere ndi a Pontino Fulalo. Atsogoleri ampingo amenewa ndi mafumu ndiwo omwe adagwira ntchito yotsogolera kusamuka kwa tchalichi. Mu nthawiyi ndipo sukulu itasamuka kale, ili kumusi mbali ya kummawa kumudzi wa Nkhwazi.
tchalichi tasamuka mu chaka cha 1978 adayimanganso mu chaka chomwecho. Mu nthawiyi miyambo ya mpingo idapitirira kuchitika ku masiteshoni onse mopatsirana. Monga ngati ulimbitso uli kwa makanda, onse amapita kumeneko. Ngati mwambo wachikuku uli kwa pinda, masiteshoni onse amapita kumeneko. Komanso mwambo wakanjedza uli kwa kamphemvu, masiteshoni onse amapita kumeneko. Pa masiteshoni onse anayi, siteshoni iliyonse imafunitsitsa kuti miyambo yonse ya mpingo izichitikira ku siteshoni kwawo. Popitiliza zokambirana, adamanga chimodzi motsogozedwa ndi Atiliverio Sakala, omwe amati pakati mpano, pogwiritsa ntchito mawu akuti pa senta mpano. Choncho Ambuye Ziyaye ankawatchula Atiliverio Sakala kuti a center forward, chifukwa chakuti ndiwo amatsindika kuti pa senta mpano, komanso ndiwo amatsogolera. Mu nthawiyi nkuti Ambuye Ziyaye ali bambo mfumu wa Gilime Parish. Mu chaka cha 1990 Parish Council idatsindika kuti chifukwa chakutalika kwa mtunda kwa Kamangerera ndi kwa Nkhwazi, tikhazikitse mazoni komwe kuzichitikira miyambo ya mpingo monga Pasaka, Krismasi ndi zina, kuti achepetse mtunda kwa anthu omwe anali kutali. Ndipo kutsekulira kwa mazoni akamangerera ndi Nkhwazi kudachitika mchaka chimenechi cha 1990. Atsogoleri omwe akhala kugwira ntchito yawo mopatsirana zoni itakhazikitsidwa ndi awa: Atanasio Sailota, a Joseph Chagwa, a Joseph Sinjani, a Charles Chidzoyo ndi a David Nelson. Azikulu omwe agwira ntchito mopatsirana ndi awa: a Benedicto Nathaniel Akwantimadekha, a Vicente Zulu, a Henry Chaopa, a Patrick Nkwezalamba ndi a Cleo Kamude. Abambo mfumu kapena kuti ansembe omwe agwira ntchito yawo mopatsirana zoni itakhazikitsidwa kuchoka mu chaka cha 1990 kufika pano 2023 ndi awa: Bambo Francis Sonkhani, Bambo Makisimane Kisi, Bambo Augustine Katundu, Bambo James Nkwezalamba, Bambo Gerard Kubecha, Bambo Kulenasi Kanyambo, Bambo Deusi Dedeleki Kanyambo. Kufikana na lero tili ndi bambo mfumu athu Bambo Matthews Stolo. Abambo mfumu athuwa a Matthews Stolo agwira ntchito modzipereka kuti parishi ifike kwathu kuno mothandizana ndi Bambo Christopher Chikweza Chilaula, omwe ndi administrator zipatso za Nkhwazi. Panopa Nkhwazi ili ndi miphakati 32, masiteshoni 10. Tili ndi mabungwe awa mu mpingo mwathu: CWO, CFM, Choir, Charismatic, Lectio, CCJP, Home Based Care, utumiki wa wana, achinyamata, owerenga, Akisio Katolika, mphala ya mafumu ndi mphala ya alangizi. Tili ndi ma primary school 8,
ndipo ndi awa: Nkhwazi, Kanyendola, Kambanda, Mtasaka, Kavyala, Nanjewa, Manthalo ndi Chinzere. Komanso tili ndi mwana wathu Pindazoni yemwe idakhazikitsidwa pa 15 Februwale 2013. Ndipo pomaliza tili ndi secondary school imodzi Kavyala CTSS. Potsiriza, zonsezi zimene tafotokoza mu mbiriyi zikusonyeza kukula kwa mpingo kuno kwa Nkhwazi. Zikomo. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu. Abale ndi alongo, nali tsiku lija limene timadikira timayembekezera, tsiku limene chauta watipatsa, watithandiza kupeza tsopano malo oti tizisonkhana ngati parishi. Mbiri tamva kale kuti kuno timapemphera, ndipo tinali ndi tchalitchi lathu. Tinayamba kale kupemphera papita zaka zambiri, koma parishi ndi mwayi wapadera umene umatilumikizitsa ndi mpingo kudzera m'masakramenti. Kupezeka kwa nsembe pa parishi ni mwayi wapadera, madalitso. Komanso pa parishi timalandira zithandizo zina zosiyanasiyana pa moyo wauzimu komanso moyo wathu wathupi. Ndiye misayi ndi othokoza Mulungu. Tithokoze Mulungu chifukwa watipatsa chidwi choti tifike lero. Tithokoze Mulungu chifukwa watipatsa mphatso ya ansembe amene atitumikire pano. Komanso kutsogolo kuno posachedwapa atipatsenso mphatso ya asistere amene atitumikira pano. Tithokoze Mulungu chifukwa chifundo chake. Komanso msano ndi opempha madalitso, komanso opempha chithandizo. Tangoyamba kumene tikusowa zambiri, ndiye tiye ndipemphe kuti Mulungu atithandize kuti tipeze zosowekera zimene tiyenera kuti tigwiritse ntchito pomanga mpingo, pomanga parishi yathu ino. Ndi abale ndi alongo, tisanapereke nsembe ya misa imeneyi, tiyeni tilape kuti tipereke nsembe ya misayi tili ndi mitima yoyera. Ndikuwululira Mulungu wamphamvu zonse, ndinu nomwe abale, kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kupambana. N'chifukwa chake ndikupempha Maria Virigo odala, anjelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale, kuti mutipempherere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atire chisoni, afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni.
Amene mumacho
Tipemphere. Atate mudatisankhula ngati miyala ya moyo yoti mumange nayo nyumba yanu yamuyaya. Mwakoma mtima kwanu ndi mauneneri wa Mateyu oyera mutiongolere mnjira ya ungwiro ndi yachikondi kuti eklesia wanu asaleke kukula ndi kukhazikika m'mitima ya anthu mpaka afike pa msinkhu wathunthu umene mudamfunira mwa mwanani Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera tsopano ndi pa nthawi zosatha. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Chauta akuwuza anthu ake kuti muzichita zabwino ndi zolungama, chifukwa ndikuwombolani posachedwa. Chipulumutso changa chioneka. Chauta akutinso muzichita zabwino. Chauta akutinso akunja amene amaphatikana ndi chauta mpaka kumgwirira ntchito, kumkonda ndi kumtumikira, amenenso amalemekeza tsiku la Sabata osaliwononga nasunga bwino chipangano changa. Ine ndidzawafikitsa ku Ziyoni, phiri langa lopatulika. Ndidzawapatsa chimwemwe m'nyumba mwanga yopemphereramo. Zopereka zawo zocha ndiponso nsembe zawo zinanso ndidzazilandira pa guwa langa. Paja nyumba yanga idzatchedwa nyumba yopemphereramo anthu a mitundu yonse. Mawu a Ambuye.
Sakumaka simalalika ulemerero, simalalika ulemerera wa Mulungu. Sakumaka simalalika ulemerero, simalalika ulemerera wa Mulungu. Simalalika ulemerero, simalalika ulemerero. Sakumaka simalalika ulemerero, sakumaka simalalika ulemerero. Mau ashwili, mau akalata ya Paulo ela kwa Efeso. Chifuko choke ine omangidwa ndende chifukwa chotumikira Mbuye ndikukupemphani kuti chifukwa Mulungu adakuitanani muziyenda moyenelana ndikuitanidwako muzikala odzichepetso ofatsa ndiwapilira nthawi zonse musiretsere na mtima mwachikondi ndipo musiyesetsa kusunga umodzi mwa Mzimu woyera pakulusana mutendere pali topili modzi ndipo Mzimu woyera mmodzi monga pali chiyembekezo chimodzi chimene Mulungu adakuitanirani pali Mbuye mmodzi chikhulupiriro chimodzi ubatizo umodzi pali Mulungu mmodzi amene ali Atate a anthu onse iye ali pamwamba ponse amagwira ntchito kudzera mwa onse ndipo ali mwa onse komabe aliyense wa ife adalandira mphatso yake ya ulere molingana ndi mmene Khristu amaperekera mphatso zake. Iyeyu ndiye amene adapereka mphatso kwa anthu. Mphatso zake zinalisa kuti ena akhale atumwi, ena aneneri, ena alaliki, ena abusa ndi aphunzitsi. Ntchito yawo
kuti akozeretu anthu a Mulungu kuti akagwire ntchito yotumikira tikulimbitsa mpingo umene uli thupi la Khristu motero potsiriza tose tidzafika ku umodzi umene umapezeka pakukhulupirira ndiponso pakudziwa mwana wa Mulungu pamenepo tidzakhwima ndithu tikufika pa msinkhu wa thunthu wa Khristu mawu a Ambuye Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka woyera. Herode adati, Yohane ndiye paja ndinandula mutu, ndinandula khosi. Nanga uyuso ndani amene ndikumva zake zotereyo. Choncho ankafunitsitsa kuti amuone Yesuyo. Pamene atumwi aja anabwerako, anafotokozera Yesu zonse zimene adachita. Tsono iye anawatenga nakhala nawo pawokha kumudzi wina dzina lake Betsaida. Anthu ambirimbiri ataona zimenezi adamutsatira. Iye anawalandira bwino nayamba kulankhula nawo za ufumu wa Mulungu nkumachiritsa odwala.
Dzuwa lili pafupi kulowa, ophunzira 12 aja anadzawuza Yesu kuti, bwanji anthuwa azinyamuka tsopano apite ku midzi ndi ku milaga ili pafupi kuti akapeze malo ogona ndiponso chakudya, chifukwa kuno nkuthengo. Koma Yesu anawawuza kuti, inuyo apatseni chakudya. Iwo adati, tili ndi buledi 5 ndi nsomba 2 zokha, kaya kapena tikawagulira anthu onsewa chakudya? Uthenga wa Ambuye. Pamene tikukhala pansi tsopano tikumva kalata ikuwerengedwa yokhazikitsira parishi yathu ino. Kalatayi ndi imodzi koma yalembedwa mu zilankhulo ziwiri. Mu Chingerezi imene atiwerengere ndi a pastoral coordinator athu abambo James Mkwezalamba, ndipo pambuyo pake kalata yomwe iwerengedwa mchichewa ndi abambo Frank Phiri amenenso ndi adinali athu ino. Zikomo kwambiri. Archdiocese protocol number GDT CILPD MW 2023/01. Decree for the establishment of St. Matthew the Apostle Nkwazi Parish of the Catholic Archdiocese of Lilongwe. I, Most Reverend George Desmond Tambala, the Archbishop of the Catholic Archdiocese of Lilongwe, have consulted the neighboring parish priests with reference to Canon 519, the Presbyteral Council, Canon 495, and the College of Consultors, Canon 502, who do not object to the erection of a new parish at Nkwazi Outstation Church in Nchinji. The new parish shall be called St. Matthew the Apostle Nkwazi Catholic Parish. Now, with this new development at a meeting of the Bishop's College of Consultors held on 10th January 2023 at Maula Cathedral Parish Boardroom in Lilongwe, the Archbishop of Lilongwe Catholic Archdiocese, together with his College of Consultors, unanimously demarcated the boundary among 3 parishes, namely St. Matthew the Apostle Nkwazi Parish, St. Anne's Girime Parish, and St. Peter's Namitete Parish, as follows. St. Matthew the Apostle Nkwazi Parish shall consist of 15 outstations and 41 small Christian communities, of which 10 outstations and 32 small Christian communities were formerly under St. Anne's Girime Parish, whereas 5 outstations and 9 small Christian communities were formerly under St. Peter's Namitete Parish, namely 10 outstations from St. Anne's Girime Parish, Nkwazi, Kampemvu, Mzingo, Kambanda, Kamganga, Chamosola, Makanda, Chipata, Kamlilika, and Kapjara. 5 outstations from St. Peter's Namitete Parish, St. Andrew's Chokumbira, St. Francis Kasaula, St. Anne's Nyongani, St. Teresa John, and St. Mary's Ntonya. St. Anne's Girime Parish, former parish to which they belonged, shall consist of 5 zones, 32 outstations, and 126 small Christian communities.
namely Girime Zone, outstations, Girime, Mbachundu, Balira, Tembwe, Nkumba, Kachere, Chipala, and Benjamin. Kamwendo Zone, outstations, St. Mary's de Porres, St. Andrea Kagwa, St. Clara, St. Joseph, St. Pius, St. Kizito, All Saints, St. Margaret Jubilee, St. Montfort, and St. Robert. Nsukwara Zone, outstations, Nsukwara, Tukuta, Alfred, Gumulira, Chimombo, and Mtukwa. Kafulama Zone, outstations, Kafulama, Nkala, Nkwawira, and Mpatso. Pinda Zone, outstations, Pinda, St. Mary's, St. Gabriel, and St. Monica. St. Peter's Namdete Parish, former parish to which they belonged, shall consist of 5 zones, 32 outstations, and 94 small Christian communities, namely Namitondo Parish Zone, outstations, Namitondo, Namitete Trading, Chakuzamoto, Ndevu, and Nkonka. Nkoko Zone, outstations, Nkoko, Mafuta, Kapatsa, Tsama, Mula, Chikudzulire, and Kadzani. Chibungo Zone, outstations, Chibungo, Nsundwe, Kanda, Sante, Chiwambo, Kanyambwe, Guliguli, and Damu. Chawanta Zone, outstations, Chawanta, Chalimba, Mseru, Mlinga, Kamende, Mponde, Chamoto, and Kapanga. Waliranji Zone, outstations, Waliranji, Chazuka, Chinyata, and Gumulira. The demarcation is based on the following canonical reasons. A. Canon 518 stipulates that as a general rule, a parish is to be territorial, that is, it is to embrace all Christ faithful of a given territory. Where it is useful, however, personal parishes are to be established, determined by reason of the right, language, or nationality of the faithful of a certain territory or some other basis. The erection of a new parish calls for demarcation of the boundary bordering the 2 parishes or more, so that pastoral care should be channeled to those Christ faithful who live within a territorial parish. B. Canon 96 states that by baptism, one is incorporated into the Church of Christ and constituted a person in it, with duties and rights which, in accordance with one's status, are proper to Christians, insofar as they are in ecclesiastical communion and unless a lawfully issued sanction intervenes. Again, Canon 102, paragraph 1 says, domicile is acquired by residence in the territory of a parish. These 2 canons put together indicate the need of belonging to a territory, his or her rights, but also exercises his or her duties in a stable manner. The demarcation of the boundary gives an opportunity to Christians to remain stable in their territory, where they will be registered in accordance with Canon 535 and cared for by their legitimate pastor in accordance with Canons 526 and 527.
C, if there was any property belonging to any of the 3 parishes, and now that the territory belongs to any one of them, the property could be shared or alienated to the benefit of both or more parties. This decree is effective today, 1st July 2023, and calls for all Christ faithful who belong to the 3 parishes to abide by the new demarcation made among them. All the processes will be followed in order to effect this new order. Signed by His Grace Most Reverend George Desmond Tambala, Archbishop of the Catholic Archdiocese of Lilongwe, today on 1st July 2023, Lilongwe, Malawi, with a seal. Kalata yokhazikitsa parishi yatsopano mwachidule. Kukhazikitsa parishi yatsopano ya St. Matthew the Apostle Nkhwazi mu Archdiocese ya Lilongwe. Ine George Desmond Tambala, Archiepiscopi wa Archdiocese ya Katolika ya Lilongwe, ntafusafusa abambofumu onse ozungulira tchalichi ya Nkhwazi, ansembe ndi nduna zanga muno mu Archdiocese ya Lilongwe, potsata lamulo 519, 495 ndi 502 amene sakutsutsana ndi ganizo lakuti tchalichi ya Nkhwazi ikhale parishi, ndi kulengeza kuti tsopano tchalichiyi ikhale parishi yatsopano. Parishi idzatchedwa St. Matthew the Apostle Nkhwazi Catholic Parish. Izi zachitika potsata msonkhano wa nduna zanga omwe udachitika pa 10 January 2023 ku Maula Cathedral Parish Boardroom ku Lilongwe. Mu msonkhanowu ine ndi nduna zanga tinagwirizana kugawa malire amaparishi atatuwa motere: 1. St. Matthew the Apostle Nkhwazi Parish, imene nali pansi pa maparishi a St. Anne's Girime ndi St. Peter's na Mitete, idzakhala ndi miphakati 41 yomwe ikupanga ma outstation 15. Ma outstation 10 akuchokera ku St. Anne's Girime ndi ma outstation asanu 5 akuchokera ku St. Peter's na Mitete motere. Ma outstation 10 ochokera ku St. Anne's Girime Parish: Nkhwazi, Kamphemvu, Mzingo, Kambanda, Kamganga, Chamosola, Makanda, Chipata, Kamlilika ndi Kapyala. Ma outstation 5 kuchokera ku St. Peter's na Mitete Parish: St. Andrews, Chokumbira, St. Francis, Kasaula, St. Anne's, Nyongani, St. Teresa, John, ndi St. Mary's, Mtonya. St. Anne's Girime Parish idzakhala ndi miphakati 126 imene kupanga ma outstation 32 komanso mazoni asanu awa: Girime Zone, outstations: Girime, Mbachundu, Balira, Tembwe, Nkumba, Kachere, Chiphala ndi Benjamini. Kamwendo Zone, outstations: St. Martin de Porres, St. Andrea Kagwa, St. Clara, St. Joseph, St. Pius, St. Kizito. All Saints, St. Margaret Jubilee, St. Montfort ndi St. Robert. Msukwala Zone, outstations: Msukwala, Tukuta, Alfred, Gumulira, Chimombo ndi Mtukwa. Kafulama Zone, outstations: Kafulama,
nkhala, nkwalira ndi mphatso. Pinda Zone Outstations: Pinda, St. Mary's, St. Gabriel ndi St. Monica. St. Peter's na Mitete Parish idzakhala ndi miphakati 94 imene kupanga ma outstation 32 ndi mazoni asanu awa. Parish Namitondo Zone Outstations: Namitondo, Namitete Trading, Chakuzamutu, Ndevu, Nkokha. Mkoko Zone Outstations: Mkoko, Mafuta, Kapatsa, Dzama, Mula, Chikudzulire ndi Kadzani. Chibungo Zone Outstations: Chibungo, Msundwe, Khanda, Santhe, Chiwambo, Kanyambwe, Guliguli ndi Damu. Chawantha Zone Outstations: Chawantha, Chalimba, Mselu, Mlinga, Kamende, Mphonde, Chamoto ndi Kapanga. Walilanji Zone Outstations: Walilanji, Chazuka, Chinyata ndi Gumulira. Malire amapalishiwa agawidwa potsata malamulo a mpingo awa. 1. Lamulo 518 limene limati Akhristu onse amene ali mdera limodzi akhale parishi potengera mtunda kapena chigawo cha diocese, territorial parish. Komabe ngati pali Akhristu ena amene amasonkhana potengera kachitidwe kawo kachipembedzo kapena chilankhulo kapena dziko limene akuchokera ndi zifukwa zina zotero, maparishi ena angathe kukhazikitsidwa potengera anthu mmene alili, personal parish. 2. Lamulo 96, 102, 526, 527 ndiponso 535 limene limati Mkhristu wina aliyense ayenera kukhala mdera lodziwika bwino, ndipo mderalo ali ndi maufulu omasulidwa bwino ndiponso maudindo amene iye ayenera kukwaniritsa motsogozedwa ndi bambo mfumu wovomerezeka. Izi Mkhristu akuyenera kuzilandira ndi kuzichita mokhazikika, in a stable manner. 3. Ngati pali katundu, lamulo la mpingo likuti maparishi atatu okhudzidwawa ayenera kugawana katunduyo moyenera kuti maparishi onse atatu apitirire kuyenda bwino. 4. Chikalatachi chaperekedwa lero pa 1 July 2023 ndipo Akhristu onse amaparishi atatuwa ayenera kutsata ndondomeko ya malireyi moyenera. Wosayinira Ambuye George Desmond Tambala, Archiepiscopi wa Archdiocese ya Lilongwe, lero pa 1 July 2023, Lilongwe, Malawi. Zikomo. Makalatawo ndi amenewo, koma tsopano tikupitirizabe ndi mwambo wa nsembe ya misayi, ndiye pano tikumva malaliko. Zikomo. Abale ndi alongo, tilole kuti Mulungu atilankhule kudzera m'mawu ake uthenga wathu wa lero. Makamaka pamene tikutsekula tuyamba parishi yathu ino imene tatsekulayi, tikusowa kuti Mulungu atithandize, ationgolere, atilangize. Uthenga wathu wa lero ndimafuna kuti tione anthu awiri amene atiuza makhalidwe awo. Anthu amenewa ndi Herode komanso Ambuye Yesu.
tiyambe ndi Herode. Akuti Herode adati Yohane ndiye paja namdula pakhosi nanga uyunso ndani amene ndikumva zake zoteroyo. Tikawerenga mauthenga athu timaona kuti Herode sanali mmodzi, analipo angapo, koma paliponse pamene Herode akuonetsa mutu wake akutulukira, amene akuonetsa nkhope yake, wina amamwalira. Kasi ndikudziwa nchani chifukwa chani, koma ndi munthu woti akatulukira poyera m'malemba oyerapo timamva za imfa ya wina wake. Ndipereke chitsanzo. Herode wina, Ambuye Yesu atangobadwa kumene, adamvanso mmene tamvera wina kuti adamvanso mbiri. Wina uja atamva kuti atikwabadwa mwana amene akhale mpulumutsi, akhale mfumu wamkulu. Mukumbukira zimene Herode amene uja adachita. Adanama kumanena kuti mukakafika kumeneko mukaone bwinobwino kuti nanenso ndimkampembedze. Adauzaja anzera kumawaja. Ndipo ataona kuti anthu aja sanabwerere kudzamuuza kuti mwana uja ali kuti, Herode adaphana mbirimbiri ku Yerusalemu. Kuganiza kuti ndikaphana amenewa mkati mwake ndiphanso mwana winayo, chifukwa samamudziwa kuti mwanayo amaoneka motani. Mpaka na makolo a amayi Mariya ndi Yosefe adachita kuthawitsa mwana kupita ku Igupto, chifukwa Herode anali akumusakasaka mwana amene. Tikationa kuti munthu oyipa kwambiri amene uja, koma iya titigire pang'ono. Herode anali ndi maganizo ake olakwika, komanso kutheka kutinso inu ndine ndifenso a Herode ena. Ndiye Herode uyuyu winayo ndi uja nkhani yake tsopano inali nkhani yovuta kwa basi, chifukwa adatenga mkazi wa m'bale wake. Mukumbukira kuti Herode uyuyu m'bale wake weniweni, tikani kuti khazeni wake, anali pa banja. Ndi anachita kulanda mkazi amene wa m'bale wakeyo, mkazi uja akamulowetsa ku nyumba yachifumu. Ndipo ukwati umenewu udali wochititsa manyazi kwambiri, udali malaulo. Ndi pamene Yohane M'batizi adanena kuti iyayi, izizi nzolakwika, simungakwatire mkazi wa m'bale wanu, mwachimwa. Mukumbukira tsopano Herode adakonza kudali phwando, ndipo wina akadavina pa phwando paja. Herode adapereka lonjezo lovuta, ndipo pambuyo pake pofuna kukwanitsa lonjezo lake adadula mutu wa Yohane. Chifukwa adanena kuti chilichonse chimene ukufuna kupempha kwa mtsikana uja ine ndikupatsa. Ndiyana kuti mutu wa Yohane adadulidwa pa khosi, adaphedwa. Nchifukwa uyuyu Herode uyuyu adamva kuti Ambuye Yesu akuyenda kumalalika ndi anthu ena amanena kuti Yohane uja amene anafa uja wabweranso. Ambuye Yesu anthu samawadziwa, anali ngati wachilendo pakati pa anthu. Ndi anthu ena anapita kwa Herode kanena kuti Herode inu a Herode, Yohane ujatu ali moyo akulalika. Ndiye uja kuti Herode tu paja nandula pa khosi, nanga uyunso ndani amene ndikumva zake zoterezo. Nthawi inakenso Ambuye Yesu adawauza ophunzira ake kuti kodi anthu amati ine ndine ndani? Chifukwa panali mphekesera zambiri. Ena amati anali Yohane wachita kubweranso, ena amati ayi ndi mneneri Eliya, ena amati ayi ndi mmodzi mwa aprofeti ena. Ndi adawafunsa kuti nanga inuyo mukuti ndine ndani? Nkhani yake ndi imeneyi. Mphekesera zimene zimamveka za Ambuye Yesu, ndipo mphekesera zimenezi zidapatsa mantha Herode kumanena kuti aya Yohane wabwereranso uja namupha uja. Tsono abale, pano tikutsekula parish. Nkhani ya Herode ikuti khudza bwanji. Kodi uthenga umenewu
iyi ndi khalidwe ili la Herodelo likufuna kuti litilankhule zotani lero pamene tikutsekula parishi yathu ino kwa Nkhwazi kuno. Cholinga cha parishi, cholinga cha diocese nchakuti anthu akumana ndi Ambuye Yesu. Zina zonse nzonjezera. Anthu apeze chipulumutso basi. Nchifukwa anthu timati kuli masakramenti, kuli ansembe, kuli sukulu, kuli zipatala, zonsezi ndizoti anthu kudzera munjira zimenezi akumana ndi Ambuye Yesu. Panakhala kuti cholinga cha parishi si chimenechi, tinayenera kutseka maparishi onse. Pali phindu lanji kutsekula chipatala ngati anthu kudzera mu chipatala muja akamachiritsidwa matenda awo sakumana ndi Ambuye Yesu? Tsekani chipatala. Cholinga chotsekulira sukulu nchiyani? Kodi sukulu nkungofuna kukhonzetsana mayeso? Ngati ana akamaphunzira sukulu zimene chazo osakumana ni Mulungu, osadziwa Mulungu, makhalidwe awo kumangokhala oyipa kwambiri, tsekani sukulu. Chifukwa izi ndi njira zoti anthu akumane ndi Mulungu. Pano tadalitsa tchalichilo, ili tchalichili tikudza kuti ndilongoyembekezera kutsogolo kuno mwena kumanga tchalichi labwino, koma tchalichi mmenemo cholinga chake si holo imeneyi. Ndiyoti mukawa mmenemo anthu amve mawu a Mulungu, alande masakramenti, akumane ndi Ambuye Yesu. Ngati tchalichi sikutipatsa mpata umenewu woti tikumane ndi Ambuye Yesu, tsekani tchalichi. Izi ndikutsindika pofuna kuti ndikambepo za uyuyu Herodeyo. Herode tikaona uthenga wathu wa lero ndi amene amakhala ndi njiru kapena jerasi pa anthu kuti asakumane ndi Mulungu iya. Monga mwana uja atabadwa, Herode wina uja sanasangalale iya, anayena kuti aphe anayena kuti mwana uja asakumane ndi anthu iya. Leroli Ambuye Yesu akulalika uthenga wabwino, Herode mtima suli pansi ya, kwa iye zikumuwawa kwambiri, chifukwa kwa iye akamafuna kuti athane ndi Yohane, komanso sakufuna kumva izizi zoti Ambuye Yesu akulalika uthenga wabwino. Kodi ndiziti zimene zizachinge uthenga wathu pano? Abale ndi alongozi wani kuti kuyambira ine pano ndikulankhula, ino amene muli pano titakukhala Herode pa chipulumutso cha anthu ena. Pamene tikutsekula parishi ino tilole kuti anthu akumane ndi Mulungu pano. Anthu amene anagwa m'masakramenti, ena anali ofoka. Poti tatsekula parishi ino, apatseni anthu amene akumana ndi Ambuye Yesu. Kwa inuyo ana, mukumbukira Ambuye Yesu adanena kuti alekeni ana afike kwa ine. Ophunzira akamachinga kuti asakumane ndi Ambuye Yesu, akuti iyayi asiyeni ana afike kwa ine. Parishi yabwerera inu achinyamata ndi ana. Mwayi ndi umenewu. Chifukwa mwina mtunda unali wautali oti mupita ku Girime, koma lero parishi ili pano. Palibe chifukwa china chilichonse excuse tsopano yonena kuti simungathe kukumana ndi Ambuye Yesu. Ambuye Yesu ali pakati pathu. Koma Herodeyo alipo ndithu. Ndipo Herodeyo aliyense mwa ife mu mtimamu tikhale naye tcheru. Pali adzafika ndithu kudzatinong'oneza mu mtima mwathu kuti ayayi zimene zisakhalire, iyayi zimene zoletsani, iyayi zisachitike. Sakufuna kuti anthu alandire Ambuye Yesu. Ndikadakonda kuti parishi ino ikhale parishi yachitsanzo, parishi yakukhala bwino pakati pa ansembe ndi akhristu, pakati pa akhristu ndi ansembe, pakati pa akhristu ndi asisteri, pakati pa akhristu okhaokha, pakati pa magulu a Khristu, pakati pa CWO ndi atumiki achifundo. Musalole kuti Herode akugaweni. Pakati pa ife atsogoleri, ikafika nthawi yoti tipume, kapumeni. Berulalira. Koma mukazaona munthu akukakamira, umene ndi uHerode tsopano. Chifukwa
kudzera mu utumiki wathu anthu Mulungu akutigwiritsa ntchito ife kuti anthu akumane ndi Ambuye Yesu basi. Si ife amene timanena kuti timveketse ulamuliro wathu, ndife antchito chabe. Ambuye Yesu anena kuti mukachita zinthu zanu zonse pambuyo pake, mungonena kuti ndife antchito chabe, tinayenera kuchita zimenezi. Ikafika nthawi yoti iweyo utule pansi udindo, tula pansi. Komanso Herode akuti ndandula pakhosi, nathana naye. Dziwani kuti anthu amene amakhala ndi mtima ofafaniza uthenga wabwino akutaya nthawi, simungadule pakhosi uthenga wabwino. Tisalutire ya. Anthu amene amanena kuti ndadula pakhosi chakuti mukutaya nthawi, uthenga sudulidwa pakhosi. Herode amagaza kuti ndathana nazo zimenezi, koma ayi analakwitsa. Za Herode ndi zimenezi. Nimafuna kuti tsopano tionesa Ambuye Yesu. Chifukwa mbali ina kuli Herode, mbali ina kuli Ambuye Yesu. Ambuye Yesu tsopano mamoti azichita mantha ndi Herode, iwo sakutaya nthawi ndi kumaganiza za Herode ya. Maso ake ali pakulalika uthenga wabwino. Ndakuti atumwi aja atabwerako adafotokozera Yesu zonse zimene adachita. Nkhani ndi imene, osakhala Herode ya. Kodi ino atsogoleri, ife atsogoleri, tidzabwera pano kuzalongosola zotani zimene tikuchita m'mawu station kwa asembe athu? Aliyense mwa ife pano talandira uthenga tsopano palisha tsogolidwa. Thamangani tikagwire ntchito tikalika uthenga wabwino. Tibwere tikapereke ripoti adawafotokozera Ambuye Yesu kuti zomwe adachita. Accountability pa nkhani ya kulalika uthenga wabwino. Ambiri mwa ife sitimadziwa kuti timayenera kubwera kuzapereka ripoti. Zimene sitimazindikira. Timaganiza kuti talandira Ukaristiya, aye basi ndathana nazo. Aya ndalandira ulimbitso, kapena ndimangira ukwati wanga. Mkhristu aliyense ayenera kubwera, munayenera kubwera kudzalongosola zimene ubatizo tinakupatsani uja, zimene mwachita ku nyumbako. Adabwera kukafotokozera Ambuye Yesu. Ndi akuti Ambuye Yesu adawatenga nakakhala paokha ku mudzi wina dzina lake Betsaida. Uthenga wina kunena kuti adauza kuti tiye tipite kumalo kwina kwake tikapume. Koma uthenga wa Luka akuti adawatengera kwina ku Betsaida. Koma taonani anthu ambirimbiri adamutsatira. Mwachidule Ambuye Yesu aja amafuna kuti akapumule, akapemphere ndi ophunzira ake. Koma anthu sanamusiye kuti apume. Abambo amene mukhale bambo fumu pano, dziwani kuti moyo wathu ifeyo atumiki mu mpingo palibe kupuma. Pena umati ndipume supuma, uona wina kakukoka kumbuyoko. Ambuye Yesu anatengana ndi ophunzira ake kuti ayi ndikapumule kwina ku Betsaida. Anthu ambirimbiri ataona zimenezi adamutsatira. Musatope. Kulikonse kumene mukupita kuti mukatumikire, musadabwe anthu sakutsatira itu inu ya. Akutsatira Ambuye Yesu. Amene amatsatiridwa ndi Ambuye Yesu. Apapa Ambuye Yesu amatsatira. Koma lero kudzera mwa ifeyo anthu atumiki ake, atumiki achabechabefe, Ambuye Yesu anthu ambirimbiri afuna kutsatira Ambuye Yesu. Ndiye nthawi zina zake tikaona china mtindi cha anthu amene afuna kuti akumane ndi Ambuye Yesu, timachita mantha kuti koma abale anthu asandipha. Ntchito yosatha. Ndipo ndi pano muli pamphanje kunotu kuli Magobo amene mukhala bamufu. Magobo inieni. Ndipo palibe kuti za simati ya, si simati to ya. Ndi matope, njerwa, mapiki, nkhwangwa, makasu. Chifukwa tikutsekula palisha tsopano.
anthu ambirimbiri afuna kutsatira Ambuye Yesu. Ndiye anthu awa atalandira mawu Ambuye Yesu kudamba kuda. Nkhani mukuidziwa tsopano. Ambuye Yesu akulalika, dzuwa likulowa, tsopano kwamba kuzizira mdima ukubwera. Ndi ophunzira aja adanena kuti, koma Ambuye chonde mwauze anthuwa apite ku midzi ndi ku milaga ili pafupi kuti akapeze malo ogona ndiponso chakudya, chifukwa kuno ndi kuthengo. Taona ndi tsopano Ambuye Yesu akulalika, ophunzira Ambuye Yesu akuchita mantha kuti kodi anthuwa atawadyetse ndani, malo ogona tikawapeza kuti. Awatu ni mantha amene amakhalanso ndi mapalishi atsopano. Kodi ndalama zomangira tchalichi chatsopano tikazipeza kuti? Kodi nanga pano pakusoyeka makomboni ndalama zake zichokera kuti? Kodi nanga zakuti anthu aja ophunzira Ambuye Yesu aja amachita mantha ndi gulu la anthu kuti kodi atawadyetse ndani. Koma tisadere nkhawa, amene wayambitsa parishi si ideya, ndi Ambuye Yesu. Aona chochita. Ndizija zimene zinachitika ku Kana, amayi Mariya adauza ophunzira ake kuti chilichonse chimene akuwuzeni mutani muchite. Panonso chimodzimodzi. Ife tisadere nkhawa kuti tidzadya chani kapena tidzavala chani. Chilichonse chimene Ambuye Yesu atiuze titani tichite. Nkhani ndimene. Koma tsopano atapanga zimenezi, mlakuli unachitika. Buledi msanu ndi nsomba ziwiri zija zidadyetsa anthu onse. Uthenga wina kunena kuti aliyense mwa ophunzira ake aja adasenza dengu. Analipo ophunzira 12. Akutuza kuti atagawa buledi uja ndi nsomba zija, anatenga aliyense anapezeka madengu 12. Tsopano apo kutanthauza chani? Mlakuli waukulu umene umachitika pakati pa Khristu ndi pamene Akhristu amadziwala iwo eni nkuyamba kugawana zochepa zimene ali nazo. Ndiye mlakuli waukulu umene. Mlakuli waukulu sikuti papalishi pachitike zina zake zodabwitsa iyayi. Ndi pamene Akhristu aliyense monga ntchito za apostoli timamvera amatenga kanga chepe kuika pamodzi, pa umodzi wawo amachita zambiri. Pano ndili ndi chitsanzo chimodzi cha nkhani imeneyi. Aliyense tipenye uko zimene siyapo. Pamenepo uko tikuona kwani nyumba ikumangidwa. Nyumba imeneyi kudauze singakhale wantamba sikunachoke kalikonse. Ena mwina muganiza kuti nyumba iyi tikumanga ndalama za kuloma ayi, kapena ndalama za kuchina za kandi ku Ulaya. Ndi Akhristu inu nomwe. Aliyense waponyapo kanthu. Mumaumba njerwa mwautcha uvuni, ena Khristu wina wabwera ndi chithandizo chake pamenepo, nyumba timalisa. Ndiye mlakuli waukulu umenewo. Ndibwerezanso mlakuli waukulu umene umachitika pakati pa Khristu ndi umenewo. Si wina ya. Anatenga nsomba ziwiri, komanso buledi uja ndikuphatikiza pamodzi ndikudyetsa gulu la anthu. Ndikadakonda kuti Nkhwazi parish ikhale chitsanzo cha mirakuli ina imene zichitika pano ya kugwirizana kwa Khristu. Mene timatsekula parish ya ku Kagwa Padre Pio, naona anthu atavala masuti awo akuda ndi mashati matayi ofira, nagodza kuti Nkhwazi. Ndikuona kuti kuno muli ndi uniform ndi parish imodzi yokha, chali chimodzi imene anthu amavala mofanana, sinaone kwina kulikonse. Sinonse ya. Koma kukunyadirani ka. Nkhani mgwirizano umene musausiye. Ndiye mlakuli waukulu umene umaoneka pakati pa Khristu. Pamene anthu akupemphera limodzi, kuchitanso zinthu liti limodzi. Mlakuli waukulu ndi umenewo.
ndiye tiye ndipemphe Mulungu apitirize kutithandiza. Choyambirira tipewa Herode. Herode atitalikire. Timapemphera kuti mutipulumutse ife kwa zoyipa pa pemphero Atate athu. Mwinanso tikamanena kuti kwa zoyipa kuti mutipulumutse ife kwa Herode. Amen. Komanso tikatero tiyang'ana Ambuye Yesu amene akunena kuti aphunzira kuna kuti kodi anthu awadyetsa ndani. Ambuye Yesu akuwatenga pamodzi, natenga nsomba ndi bread zimene anasonkhanitsa pamodzi nkupanga kuwadyetsa anthu onse. Tipitizeni nsembe yathu ya misa. Abale,
tchalitchi lathu lino limatikumbutsa kuti mulungu amakhaladi pakati pathu nthawi zonse. Tiye timtulire manja mwake mapemphero athu ndi anthu onse. Tipempherere apapa, aepiskopi ndi ansembe onse kuti asatope kulalikira anthu awo uthenga wabwino tikupemphani. Akhristu onse aonetse kukondana kwawo ndi kugwirizana kwawo pamaso pa anthu onse, osati mtchalitchi mokha, komanso pa moyo wawo wa masiku onse tikupemphani. Anthu onse amene adakali padera osadziwa Yesu Khristu atsekule mitima yawo ndipo alandire kuwala kuchokera kumwamba, poona kuti Akhristu amakonda anzawo tikupemphani. Akhristu amene matchalitchi awo adawonongeka kapena kutsekedwa asaleke kukhulupirira Mulungu, podziwa kuti Iyeyo amakhala mwa iwo nthawi zonse tikupemphani. Ife tonse amene timakumana muno sabata iliyonse, mayendedwe athu ndi ntchito zathu zisonyeze kuti Ambuye akukhaladi pakati pathu tikupemphani. Tipempherere aepiskopi, ansembe, Akhristu onse ndi anthu ena onse akufuna kwabwino amene anagwira ntchito yotamandika poyika maziko akuya parishi yathuyi, kuti Mulungu yekha awapatse madalitso ochuluka, ndipo iwo amene adatisiya Mulungu alandire mizimu yawo mu ufumu wakumwamba tikupemphani. Mulungu Atate athu, inu amene makonda kukhala mwa ife ngati nyumba mwanu, mudzaze mitima yathu ndi chikondi chanu, kuti moyo wathu wonse ukhale nsembe yokomera inu, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Tipitiriza ndi mwambo wa zopereka, ndipo tikumbukire kuti zopereka zimene titapereke pano ndi za nsembe ya misa za m'mbale, ndiponso mphatso zapadera zikhala za nsembe ya misa yomwe ino, ndipo pa mapeto ndi pamene titakhale ndi mphatso zapadera zokhuzana ndi kutsekulira parishi.
Sitiendele kose kutatoka kwa inu. Haleluya. Kuma Yesu ambuye aliwasembe watu. Haleluya. Haleluya. Tipeleke. Tipeleke. Tatu kwa Mulungu. Haleluya. Haleluya. Tipeleke. tonse amene tatenga mphatso za paguwa lansembe tipitiretu kumbuyo kwa mwansanga. Tonse amene tatenga mphatso za paguwa lansembe tipitiretu kumbuyo msanga. Pamene zopereka zikupitirira amphatso tipitiretu palaini mwansanga. Mphatso za paguwa lansembe tizibwera nazo monyadira. Mphatso za paguwa lansembe tizibwera nazo monyadira. Tisaime tizibwera nazo mphatso tisaime.
safira anakoleza muda wa watinga pelete. Anakoleza siku sawa kutia pesa chuma cha watinga pelete. Ibanane ate safira anakoleza muda wa watinga pelete.
Pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Atate, landirani mokondwera zopereka zathuzi pamodzi ndi mapemphero athu. Nsembe ya misa ino iyeretse mpingo wanu wonse ndi kuwupititsa mtsogolo m'njira ya ungwiro ndi achikondi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Titokoze Ambuye Mulungu wathu. Zoonadi nkofunika ndi kuyenera ndi udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate woyera Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya. Kudzera mwa ubwino wanu mwakondweretsedwa kukhala m'nyumba iyi ya mapemphero kuti mutiyeretse ndi kutisandutsa tembere ya Mzimu Woyera, ndipo polimbikitsidwa ndi chithandizo chosatha cha chaulere chanu tikuwala ndi ulemerero wa moyo ovomerezeka ndi inu. Chaka ndi chaka mayeretsa mpingo mkwatibwi wa Khristu amene waphimbidwa m'nyumba zooneka ndi maso kuti pokondwerera ngati mayi wa ana osawerengeka apatsidwe malo ake mu ulemerero wanu wakumwamba. Choncho limodzi ndi oyera ndi angelo onse tikutamandani mosalekeza poyimba kuti ndinoyera Ambuye nkwenera ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni popeza kudzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu Woyera yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka zomwe zatulidwa pamaso panu kuti zisanduke thupi ndi magazi
a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu, amene adatilamula kuti tizikondera misteri izi. Iye yemwe pa usiku umene adali kukaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema, nampereka kwa ophunzira ake nati, "Landirani ndipo idyani nonse, popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu." Chimodzimodzi adatha kuti adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, "Landirani ndipo imwani nonse, popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha, amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire." Misteri ya chikhulupiriro. Choncho Ambuye, ife pokumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri, tikupereka kwa inu nsembe ino yamoyo ndi woyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera ya nyumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti tiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu tidzazidwe ndi Mzimu wake woyera, ndipo tikhaledi thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye mwatisandutsa nsembe yokomerani ya nthawi zonse, kuti kanere zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virigo Mariya wodaladala amayi a Mulungu, ndi Yosefe wodala mwamuna wake, limodzi ndi Mateyo ndi apostoli anu odala, ndiponso amatano olemekezeka, ndi werano nawo onse amene tikuwadalira, kuti athandiza ponena kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotinchanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi pano kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mpumba yanu palendeke pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francisco Papa wathu ndi George Tambala Archiepiscopi wathu, ndi aepiskopi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino, lomwe mwafuna kuti lifike pamaso pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkhatseni pafupi nanu, inu Atate achifundo. Abale athu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene anali kuchoka m'moyo uno, mwachifundo chanu muwalandire mu ufumu wanu, kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha, mwa Khristu Ambuye athu, amene kudzera mwa Iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa Iye, pamodzi naye mwa Iye, inu Mulungu Atate amphamvu zonse, limodzi ndi Mzimu woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe mpulumutsi adatilamulira ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti
Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu, musasiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipatse mtendere pamasiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tikudikira mwachiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Popeza kuti ufumu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Tiyeni tipatsane mafuno a mtendere. Naka kankhosa ka Mulungu, naye amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene ayitanidwa kuphandula kankhosa. Ambuye kuti muloye. Pamene tikulandira Ukaristiya, mwambo ndi omwe uja kuti akatolika okhawo amene akonzekera ndipo alibe mlandu wina uliwonse, alibe chowaletsa, ndiwo atalandire Ukaristiya umenewu. Choncho achipembedzo tiyeni tiwatsogolere malo amene ansembe osiyanasiyana akhale akulandiritsapo Ukaristiya umenewu.
Yes,
Atate, mudafuna kuti eklesia wanu pa ulendo wake wa pansi pano akhale chizindikiro chosonyeza Yerusalemu kwakumwamba. Tapota nanu sakramenti metalandilali litikhazikitse mchikondi chanu ndikutifikitsa kumwamba kumweko kuti kandireko ulemerero wanu mwa Yesu Kristu Ambuye athu. Pamene tikukhala pansi tikupitiriza tsopano ndi gawo lokhazikitsa abambo mfumu atsopano a parish yathu ino St. Matthew the Apostle. Tiona kukuwerengedwanso kalata yowakhazikitsira pa mpando umene wa ubambo mfumu iwo amene awasankha kuti akhale bambo mfumu wa parish yathu ino. Kalata imeneyinso ndi imodzi koma yalembedwa mu zilankhulo ziwiri, chilankhulo cha Chingerezi komanso chiyankhulo cha Chichewa. Tsopano tikumva kalata imeneyi mu chilankhulo cha Chingerezi imene atiwerengere ndi omwe aja bambo James Mkwezalamba amene ali pastoral coordinator a archdiocese yathu ino. Ndipo pambuyo pake tiona bambo Frank Pili akuwerenganso kalata yomweyi koma mu Chichewa tsopano yokhazikitsira abambo mfumu atsopano. Ndipo pambuyo pake tiona ambuye Archiepiscopi akupereka malangizo kwa abambo mfumu atsopanowa ndiponso iwo eni akulonjeza. Ndipo pambuyo pake ambuye Archiepiscopi akhala akupereka makalata amene awerengedwe aja kwa abambo mfumu atsopanowa, kalata yokhazikitsira parishi komanso kalata yokhazikitsira iwowa abambo mfumu atsopano. Ndipo tiona ambuye Archiepiscopi akuperekanso makiyi yoyamba ikhala ya pa tabernacle, malo aja amene timasungira Ukaristiya, komanso khalanso makiyi a mtchalichi. Ndipo pambuyo pake apereka kaundula amene timagwiritsa ntchito tikabatizidwa, komanso pambuyo penipeni tikhala tikuona ambuye Archiepiscopi akuwakhazikitsa bwinobwino pa mpando wawo ngati bambo mfumu atsopano. Koma asadawerenge tsono makalata pa nthawi ino tikumva akuwayitana dzina lawo kuti tione kuti kodi bambo mfumu wa parish yathu ino ndi ndani. Ndiwapemphe Reverend Father Christopher Chikweza Chilaula kuti muyimirire mufike kutsogolo kuno. Our reference GDT CAL ARPCC 2023/03. Reverend Father Christopher Chikweza Chilaula. Appointment as the parish administrator of St. Matthew the Apostle, Nkhwazi Catholic Parish. Greetings from the Archbishop's house. With the community of St. Matthew the Apostle, Nkhwazi Catholic Parish, in need of immediate pastoral care and desiring, after due consultation and prayerful reflection, in accordance with the norm of Canon 539 of the Code of Canon Law, to provide for proper care of souls entrusted to me, I am pleased to appoint you, Reverend Father Christopher Chikweza Chilaula, as the parish administrator of St. Matthew the Apostle, Nkhwazi Catholic Parish. By this letter, we entrust to you the care of souls of that parish with all the faculties, duties, rights, and privileges which a parish administrator possesses according to universal law and particular law. You are bound by the same duties and possesses the same rights as a pastor or a parish priest, except in those matters which either the law or the archdiocesan bishop has stipulated otherwise. As parish administrator,
You are not permitted to do anything that would be prejudicial to the rights of the pastor or parish priest, or that can harm the goods and patrimony of the parish. Reference to Canon 540, Section 1 to 3. The appointment takes effect as from 18 September 2023. You will function as parish administrator ad nutum ad episcopi. The pagella of faculties granted to pastors in this archdiocese is hereto incorporated to this letter and made a part thereof by reference. Thank you for your willingness to undertake this pastoral assignment and your commitment to the ordained ministry. With cordial regards and best wishes, I am devotedly yours in Christ, Archbishop George Desmond Tambala, Archbishop of Lilongwe. Kalata yokhazikitsa administrator wa parish yatsopano ya St. Matthew the Apostle Nkhwazi. Okondeka Bambo Christopher Chikweza Chilaula. Kusankhidwa kwanu kukhala parish administrator wa parish yatsopano ya St. Matthew the Apostle Nkhwazi. Moni. Molumikizana ndi akhristu a parish yatsopano ya Nkhwazi amene akusowa chisamaliro cha mpingo. Komanso nditafunsafunsa nduna zanga muno mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndikupemphera mozama pa ulendo umene tili nawo samalira mizimu imene idayikidwa m'manja mwathu, komanso potsata lamulo 589 la mpingo. Ndili wokondwa kukusankhani inu, Bambo Christopher Chikweza Chilaula, kukhala parish administrator wa parish yatsopano ya St. Matthew the Apostle Nkhwazi. Ndikukupatsani udindo ndi ufulu wonse woyang'anira mbumba ya Mulungu ku parishiyi potsata malamulo wokhalira mpingo wonse wa Katolika komanso wa kuno ku Malawi ndi ku Lilongwe. Ngati parish administrator mukuyenera kuyendetsa udindo wanu monga bambofumu wina aliyense mu zonse. Komabe nthawi ina iliyonse pamene mukufuna kupanga chiganizo chachikulu chokhudza katundu ndi kusintha kwa zinthu zina zokhazikika pa parishi, mukuyenera kulumikizana ndi archiepiscopi wanu ndi kutsata malangizo awo. Lamulo la mpingo 540 ndime 1 mpaka na 3. Mudzatumikira mparishi kuchokera pa 18 September 2023. Ndikuthokozani chifukwa cha kumvera kwanu, chifukwa cha kuvomera kwanu udindowu, komanso chifukwa cha kudzipereka kwanu pa utumiki wa unsembe. Ndikufunani mafuno abwino, ine mtumiki wanu mwa Khristu, Ambuye Archbishop George Desmond Tambala, lero pa 20 August 2023, Lilongwe, Malawi. Zikomo. Bambo Christopher Chikweza Chilaula, ndikupereka tchalitchi m'manja mwanu lomwe likudziwika ndi dzina loti St. Matthew's Nkhwazi. Tchalitchi ndi nyumba ya mapemphero, kachisi wopembedzeramo, mmene akhristu eni ake adzidyetsedwa mawu a Mulungu ndi kulandira masakramenti a eklesia. Awa ndi malo amene Mulungu amakhala m'dziko lapansi pano. Kachisi umangidwa ndi miyala ya moyo yokhala ndi maziko ake pa apostoli ndipo Yesu Khristu ngati mwala wa pangodya. Mtchalitchi muno parishi ino, kudzera mu ubatizo, anthu a Mulungu amafa ku uchimo ndi kukhala ndi moyo kudzera mu chaulere cha Mulungu ngati ana opeza a Mulungu. Muno mparishi amalandira mphatso za Mzimu Woyera ndipo amasonkhana mozungulira guwa kuti akondwerere chikumbutso cha nkhosa ya Pasaka, uku akulandira thupi ndi magazi a Khristu. Muno adzalandiramo masakramenti a machiritso
ndi chiyanjano kuti choncho apeze mtendere umene khristu yekha amapereka. Muno amuna ndi akazi amalumikizidwa mu umodzi wa banja kuti akhale chizindikiro cha chikondi cha khristu pa mpingo wake. Kudzera mtchalichi momwe muno mparishi muno amene amamwalira amabweretsedwa muno ndi okondedwa awo kuti tiwapempherere chifundo cha Mulungu. Inu Bambo Christopher Chikweza Chilaula, ndikupemphani kuti mwatumikire a Khristu a parishi ino ya St. Matthews Nkhwazi mwachidwi ndi mokhulupirika ndi kudzipereka moonadi kuti choncho anthu onse amudziwe Yesu Khristu yemwe ndi yekhayo ali wansembe wathu wamkulu ndiponso m'busa wabwino. Tsono landirani makiya awa amene ndikupatseni, ndibwera pomwepo ndikupatsani, amene akupatsani udindo pa tchalichi lino la St. Matthews Nkhwazi, komanso ndi kalata iyi imene awerengedwa yakupatulidwa kwa tchalichi lino kukhala parishi. Pa nthawi ino tiona abambofumu ana Mitete Parish komanso Gilimi Parish achoka chakumbuyoko kudzapereka kaundula wa Khristu amene tsopano ndi a parishi yatsopano. I, Reverend Father Christopher Chikweza Chilaula, with firm faith, believe and profess everything that is contained in the Synod of Faith, namely, I believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord, Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, God from God, light from light, true God from true God, begotten, not made, consubstantial with the Father. Through him all things were made. For us men and for our salvation, he came down from heaven, and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary, and became man. For our sake, he was crucified under Pontius Pilate. He suffered death and was buried, and rose again the third day in accordance with the Scriptures. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son,
who with the Father and the Son is adored and glorified, who has spoken through the prophets. I believe in one holy, Catholic, and Apostolic Church. I confess one baptism for the forgiveness of sins, and I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. With firm faith, I also believe everything contained in the Word of God, whether written or handed down in tradition, which the Church, either by a solemn judgment or by the ordinary and universal magisterium, sets forth to be believed as divinely revealed. I also firmly accept and hold each and everything definitively proposed by the Church regarding teaching on faith and morals. Moreover, I adhere with religious submission of will and intellect to the teachings which either the Roman Pontiff or the College of Bishops enunciate when they exercise their authentic magisterium, even if they do not intend to proclaim those teachings by a definitive act. I, Reverend Father Christopher Chikweza Chilaula, in assuming the office of Parish Administrator of St. Matthew the Apostle, Quasi Catholic Parish, promise that in my words and in my actions I shall always perceive communion with the Catholic Church. I shall carry out with the greatest care and fidelity the duties incumbent on me toward the Church, both universal and particular, in which, according to the provisions of the law, I have been called to exercise my service. In fulfilling the charge entrusted to me in the name of the Church, I shall hold fast to the deposit of faith in its entirety. I shall faithfully hand it on and explain it, and I shall avoid any teachings contrary to it. I shall follow and foster the common discipline of the entire Church, and I shall observe all ecclesiastical laws, especially those contained in the Code of Canon Law. With Christian obedience, I shall follow what the Archbishop, as authentic doctors and teachers of the faith, declare, or what they, as those who govern the Church, establish. So help me God and God's holy Gospels, on which I place my hand. I, Reverend Father Christopher Chikweza Chilaula, having been duly appointed Parish Administrator of the Parish of St. Matthew the Apostle Quasi, do hereby promise before God under oath and swear to exercise with great care and due diligence the office of parish priest entrusted to me, without partiality to anyone. I also promise to administer well and faithfully, in the name of the Church, the goods of the parish entrusted to me, in accordance with the provisions of the Code of Canon Law and in particular law of the Archdiocese of Lilongwe. I do hereby also promise to make an inventory
of all movable and immovable goods, which pertain to this parish church. I do hereby also promise to neither sell, donate, pawn, invest, divert, use, nor alienate the goods of this parish in any manner that violates the teachings and laws of the Catholic Church. I shall also defend the rights of the Church. I shall follow and foster the common discipline of the Church and faithfully observe the secrecy of my office within the limits and according to the prescriptions of law and of the competent ecclesiastical authority. So help me God and these holy gospels on which I place my hand. Tachitira umboni pamene tsopano tili ndi parishi yathu komanso otiyang'anira kuno ku St. Matthew the Apostle. Tsopano tikulowa chigawo chimene tione abambo mfumu atsopano akufuniridwa mafuno abwino poyamba a ambuye akepiskopi, ansembe, oyimira abulazala ndi asistere komanso agulupa ndi alendo oyitanidwa motsogozedwa ndi mfumu komanso atsogoleri a Khristu eni ake okha amene anasankhidwa kuti adzapereke mafuno abwino kutsogolo kuno. Ena tonse tipereka mafuno abwinowa pambuyo penipeni pa nsembe ya misa. Pambuyo pa mafuno abwino amenewa tilandira ndithu madalitso otsiriza. Oyimira abulazala, asistere, komanso agulupa tikonzekere. Pambuyo pa agulupa athu pakhala alendo oyitanidwa motsogozedwa ndi amfumu. Pambuyo pawo atsogoleri aja a Khristu eni ake amene anasankhidwa. Chonde tisabwere tonse ayi koma aja amene anasankhidwa. Ena tonse tipereka mafuno abwino pambuyo pa misa ino.
tilandira madalitso otsiriza, ndipo pambuyo pa madalitso otsiriza amenewa pakhala mphatso zapadera, ndipo pambuyo pa mphatso zapadera pakhala zolankhula. Kenako tidzakhala ndi mdipiti wotuluka kuchoka malo ano kupita ku malo ovalira ansembe. Ambuye akhale nanu. Dzina la Ambuye litamandike. Chithandizo chathu chili m'dzina la Ambuye. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani mukulemekeza Ambuye ndi moyo wanu. Ansembe athu aja amene akhala kutiyang'anira ku parishi yatsopano kuno akusayinira. Asayinire ndithu. Sekretariatu aja amene mutitsogolere ndi dongosolo la mphatso zapadera kuti mufike kutsogolo kuno.